Eastern Division Bokajan Forest Range angkang Lukhijan along puthot ingnam angna rong ajo lutsi ihum akulat kaphalangno. Kedamtang Chiti niphai 11 ajo porphai sirkep ra chitim apor malom Lukhijan tovar akung along kedo Romesh Tisso akulat humni habiding nar jonni vangsi phalangno pithai pusi nangchethandun. Bokajan Forest Range angkang non malom habiding nar pinangbak doji Koligaon, Lukhijan haihui ahavar malom dosi monit ahem lapen kulat haihui phalangno pithai titi. Labangso habiding nar atum jasemet habit malom thangta kecho movedet pen rong malom adon adon damsi sok sang hai kecho tekangkang puta pachinidun. Patove labangso kulat kephalangno dam ahut kopai keme amonit atum ke thangthelang sita kulat along kedo penang ahormu tangka 250,000 bak nahoklo lapen lapu hem abang ta angton pen nahok thailo puta pachinidun. Ni porphai sirkep ra chitim malom nar ketong. Dukan saman ta bikin lo. Hopu ta hotel ihum dolang hola ta avelo, nurap lo, kadar bantu. Oh, jon ko-an ba ingnar vang ini? Ingnar jonni ding to. Oh. Vangver ban laso malom ho? Laso dam ingnar jolum bo non lo. Oh. Protection dum ta vang vang di. Kosonsi, patove ajo kevang, son kopi apotlo jasemet ke ingting o madak ne rihing pini ne do ma? Ne rihing ta avedetlo, ladak abang ke ingke sori chupen hopu abang ke do, lapu na ke nangthan pet, adai ta lasonsi theklong ke ingting klaklo monit ta avedetlo. Oh. Kulat malom ta, la Jan area abang ke. Ene dukan ahormu ko-an bak pini ne nahokpo nangli? Dukan ahormu abang ke pangrum pet 20,000 bak saman nahoklo. Oh. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.